rang du vieux soldat canadien. Pauvre soldat, au jour de ma jeunesse, pour vous, Français, j'ai combattu longtemps. Je viens encore, en ma triste vieillesse, attendre ici vos guerriers triomphants. Ah, bien longtemps vous attendrai-je encore, sur ces remparts où je porte mes pas. De ce grand jour quand verrai-je l'aurore, dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Qui nous rendra cette époque héroïque, où, sous mon calme, nos bras victorieux renouvelaient dans la jeune Amérique les vieux exploits chantés par nos aïeux? Ces paysans qui, laissant leur chaumière, venaient combattre et mourir en soldats, qui redira leur charge meurtrière? Dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Napoléon, rassasié de gloire, oublierait-il nos malheurs et nos vœux? Lui, dont le nom, soleil de la victoire, sur l'univers se lève radieux. Serions-nous seuls privés de la lumière qu'il verse à flot au plus lointain climat? Ô ciel, qu'entends-je? Une salve guerrière? Dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Quoi? C'est, dis-tu, l'étendard d'Angleterre qui vient encore, porté par ses vaisseaux, cet étendard que moi-même naguère, à Carillon, j'ai réduit en lambeaux. Que n'ai-je, hélas, au milieu des batailles, trouvé plutôt un glorieux trépas que de le voir flotter sur nos murailles? Dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Le drapeau blanc, la gloire de nos pères, rougi depuis dans le sang de mon roi, ne porte plus aux rives étrangères du nom français la terreur et la loi. Des trois couleurs l'invincible puissance t'appellera pour de nouveaux combats, car c'est toujours l'étendard de la France. Dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Pauvre vieillard dont la force succombe, relevant encore l'heureux temps d'autrefois, j'aime à chanter sur le bord de ma tombe le saint espoir qui réveille ma voix. Mes yeux éteints verront-ils dans la nuit le fier drapeau qui couronne leur mât? Oui, pour le voir, Dieu me rendra la vue. Dis-moi, mon fils, ne paraisse-t-il pas? Un jour, pourtant, que grondait la tempête, sur les remparts, on ne le revit plus. La mort, hélas, vint courber cette tête, qui tant de fois affronta les obus. Mais, en mourant, il redisait encore à son enfant qui pleurait dans ses bras: tout ce grand jour tes yeux verront l'aurore. Ils reviendront, mais je n'y serai pas. Tu l'as dit, ô vieillard, la France est revenue. Au sommet de nos murs, voyez-vous dans la nuit son noble pavillon dérouler sa splendeur? Ah, ces jours glorieux où les Français, nos frères, sont venus pour nous voir du pays de nos pères, sera le plus aimé de nos jours de bonheur. Voyez sur les remparts cette forme indécise, agitée et tremblante au souffle de la brise. C'est le vieux Canadien son poste rendu. Le canon de la France a réveillé cette ombre qui vient, sortant soudain de sa demeure sombre, saluer le drapeau si longtemps attendu. Et le vieux soldat croit, illusion touchante, que la France, longtemps de nos rives absentes, y ramène aujourd'hui ses guerriers triomphants, et que sur notre fleuve elle est encore maîtresse. Son cadavre poudreux tressaille d'allégresse, élève vers le ciel ses bras reconnaissants. Tous les vieux Canadiens moissonnés par la guerre abandonnent ainsi leurs couches funéraires pour voir réaliser leurs rêves les plus beaux. Et puis on entendit, le soir, sur chaque rive, se mêler au doux bruit de l'onde fugitive, un long chant de bonheur qui sortait des tombeaux.